Game over ka? Mami! Alam kami! Ano man? Pag-play na, dayon. Sige na. Pag-play na. Pag-play na par videohan, di ka par pakita ni daddy. Ay, kabal. Sige na, Ken. Play na da. Ako na lang ang pagngon. Smile na lang. Hi, daddy. Na, hi, daddy. Ha? Play na mugnaw. Ay, nagara man kayo. Sige na, Ken. Ay, ako na lang ni pagngon. O, sige, pag-play na. Sige na, para magkita sa daddy ni mo. May sige na ka. Di ba na picture? Video man eh. Sige kag smile.